Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, bawqtov yawmuiq-aer tov-awr gar mr-eu garkawv mae. Bawqtov maqtov-eu tsawrhaq coq-ir-eu laer tovluf-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq Sanqpaq Miqyaer-anr heulof-aer shar-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq aer-eu, Huiqdui dui-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, nawr ngaq da Daqbir-anr aqmyanluf bimawr-eu mae. Nymq-mr nawr ngaq-anr aqyawf-euq danyar sanqpaq bigeuf laf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-or, nawq nae ngaq da-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq bibyan lar-awq. Maqgui jircoer gar keuvni myaq-eu tsawrhaq deuq khoertav nawr ngaq-anr sanqpaq bigeuf laf-euq mae. Khoermirnae, ngar aqyawfmaf-euq khoertav uvlanr nyani loq-eu yaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr nar, myaq duidui-eu nawq-euq tsawrhaq heudeuq-anr ngar aqjox-aer uvlanr nmr laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sawrlavmoq-anr durni, nawr sheuqghae-eu ghaq geuf nar, Miqyaer-anr aqjeq sharmawf-eu nya. Noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq yamawrni mrpyeuf dovlaf ni-euq gharduq, bawqtov tov-eu noeqtsov taq-eu jeq jav-awr yamr-eu mae. Miqyaer Sawrlavmoq-anr aqjeq sharmawf-eu nya laer narhaq gar, yawqjeq yawq maqshar ni yaqsiq tsawrganr bifnaeq laf laer shar-euq mae. Miqyaer-euq gar tiqjeq mrpyeuf-eu-aq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu tsawrhaqzaq mr-eu dzerdzaq jav-eu khawf, tiqkawv lof-aer gm-awr mrpyeuf dovlaf gar yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtmq taq-eu jeq lof-aer mrpyeuf-eu gharduq, dawq heudeuq-anr narhaq-awq. Tiq, tiqjeq-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer noeqtmq-awr geufmawf dzaeq dzaeq-eu jeq aqgeu jeq nya. Nyiq jeq tiqjeq, nawr yawqha aqjeq jeq mrnya sharnya le laer yawmuiq-aer siqnya ma laq. Smr jeq tiqjeq, nawr nawq-euq mrcawq deuq aqjeq arnavni mrnya la laer siqnya ma laq. Oeq jeq tiqjeq, nawr yawqha mr-eu jeq-anr aqmyanluf tsermr-awr, narkhan nawr ghof ghof khaw-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khawdov nya ma laq. Ngaq jeq tiqjeq, nawq nae noeqtmq-eu jeq maqbi mrpyeuf ni lavcoeq lar-eu aqjeq-aq. Kof jeq tiqjeq, nawr gar mr-eu aqjeq jeq ya lavmuiq ya lavpar nga laer hawhaw-aer lavmuiq lavpar-eu paw laejae ma laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bawqtov tov-eu tiq, mr-eu gar tsermr-eu nyiq, bawqtov tov-eu lof-aer mr-eu heu, Jarlif lafkhoer anr mae lor anr mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar hawngae, tiq, tiq ghaq Miqyaer mae. Miqyaer khawf bawqtov tov-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Nawrav mae. Nawrav khawf bawqtov tov-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Neqhaqmir mae. Neqhaqmir khawf bawqtov tov-eu mae. Oeq ghaq tiq ghaq Daqbir mae. Daqbir khawf aqyawf-euq aqli Sawrlavmoq-anr uqduq tanqnymr tsov-eu gharduq bawqtov tov naeq taq yaf-eu mae. Ngaq ghaq tiq ghaq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu heu ngaq jeq Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar yamawr-eu ma. Bawqtov tov-awr mr-eu lof-aer garkawv deuq mrpyeuf dovlaf taq-euq gar yamawr-eu mae. Bawqtov tov-euq lof-aer mrpyeuf laf-euq yawbae ghaq Miqyaer mae. Irsaqyar yawhuiq 37 yawnyir 26, 37 yawnyir 26-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Heudeuq dawqtawvluf pyeuflarni arhu ba nae ngaq nae bawqtov tov jir taq-euq nawr maqgaq haw-aq lor. Nymq-mr khoerlof-aer pyeuflarni ngar mrluf-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Nymq-mr Jarlif lafkhoer hawsher. Bawqtov tov-euq lof-aer mr-euq nyiq ghaq tiq ghaq Nawrav mae. Bawqtov tov-awr mr-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9, yawhuiq 7 yawnyir 9-anr hawsher. Nawrav lawqlawqma tsov-euq arhuini huiq-awr, armanni manr-awr, arnavni gor-eu lawqlawqma tsov-eu nga. Miqyaer kharaer-eu lof-aer, Nawrav aqyawf paeqyaq mayaq-aer gargm-awr tsov-eu mae. Tsov-euq arnan aryamq arkhof 120 khof ga-awr tsov ghaq-euq mae. Lawqlawqma tsov ghaq ngaejawr, Miqyaer nae uqyaer bi yaerle-awr, 40 nan byanni yaer yaer-aer jav-awr, mirtsaq khoertav bi danq byanlar-awr, mirtsaq khoertav kharjawr khardaef-eu jeq dawqtawvluf danqsaef jir-euq mae. Lawq lafkhoer tae ur-euq jeqzaq deuq hawr-eu aqyawf paeqzaq yaef ghaq dzeur-ir-euq taefmae. Lawqlawqma teulawq ircuf-eu khoertav tiqkhof aerghaqni danqdav taq-awr jav-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq Neqhaqmir mae. Bawqtov tov-awr mr-euq mae. Neqhaqmir yawhuiq 1 yawnyir 5-anr hawsher. Yeqlursaqlaeq meuq-eu lanr yawpyav yawsaf-aer jav-eu Neqhaqmir yagaq ngae yatsov muiq nya laer noeqler-awr, guiqlanq sarsar-aer bawqtov tov-awr, yamr yashar-eu yarngaeq daeqbir-awr, yawqha-anr dar-eu yarngaeq yawqha dawq-awr mr ngae, 52 nan lafkhoer taef-aer tsovmuiq ghaq jir-euq mae. Oeq ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir mae. Bawqtov tov-awr mr-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma tsovmawf-eu mae. Saqmeuqlav yawhuiq 7 yawnyir 1 hawr-eu 17, 2 Saqmeuqlav yawhuiq 7 yawnyir 1 hawr-eu 17 hawr-eu, 1 Sanqpaq yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher. Sanqpaq Daqbir tsovmawf khawf, Miqyaer aqyawf-anr maqbi tsov-a. Aerkhawf, aqyawf nae bawqtov tov-awr laeqhmq taq-euq mrmyawq keuka darkawq khaqlo kharngeur-eu jeq hawr-eu pyurshuir deuq ghawqmyani aqyawf-euq aqli Sawrlavmoq-anr bif yaf-awr bi tsov-euq mae. Bawqtov tov taq-eu lof-aer Sawrlavmoq uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq siq khof tsov-awr tsov ghaq-euq mae. Ngaq ghaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Bawqtov tov-awr mr-euq garkawv yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq maeq ngae, maqmyanr kaq-anr bawqtov tov-euq garkawv maeq-eu mawrlar-euq mae. Bawqtov maqtov-eu tsawrhaq maqganr-a laer maeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 24, 27, yawhuiq 7 yawnyir 24, 27 lafkhoer, nymr tsov-eu garkawv-anr nae yawganr hawr-eu maqganr-eu nyiq ghaq-euq garkawv Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Yawganr ghaq nar, khaqlo khoertav zifdan ni tsov-eu mae. Teumirnae, uqjeq jaqlaer-anr guvkhar maqya, zifdan ni tsov-iq taq-euq mirnae guvkhar maqya. Maqganr-eu ghaq-aq, kharshuif khoertav tsov-eu nymr-anr dur-eu mae. Kharshuif khoertav tsov nae-aq, zifler khar maqya-eu mirnae, uqjeq jaqlaer bawlar ngae guvkhar ya mae. Maqzif-eu mirnae bawpyav jir nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, aqdui nymr tsov nar, tsov danqbae-euq lof-aer tsovshaq shaqnya nga laq? Tsov poeq armyavni jir ler-awr nae tsovshaq shaqnya-eu nga laer sharnoeq sharsawr dovtaq jir-awr ya tsov mae. Tsov danqbae nya-awr tsovshaq maqshaq nya nar, aqcawq nawq-anr jabu jadoe-awr uilar-eu taefmae. Smr jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq, sanqpaq tiq ghaq guirdeuv deuv ghaq nyani maqdeuv-ir minav-aer nae bawqtov tov-eu aqjox-aer ghae-awr, aqcawq-anr deuv ghaq nya-eu nga. Maqdeuv ghaq nya nar, aqjox-aer janrnmr laer khawf ya sharnoeq taq-euq mae laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 14 yawnyir 28, 32, yawhuiq 14 yawnyir 28, 32-anr keuvni hawsher. Oeq jeq tiqjeq, bawleq-eu myawq jeqhmq-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv Yeqsur yawjeq majeq-anr nae heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 1 hawr 8, yawhuiq 16 yawnyir 1 hawr 8 lafkhoer aer-eu, smrmuiq smrbaw tiq ghaq aqyawf-euq myawq bi jeqhmq-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Myawq jeqhmq-eu khoerghaq yawsanr ghaq-euq myawq ymqjae luf-eu aqcawq yamawr-awr nae, yawsanr ghaq-anr janaeq lar-euq mae. Yawsanr ghaq aqyawf-anr kur-awr, Ngar nawq-euq garkawv yagaq-eu lof-aer ngeur mae lor. Nawr jeqhmq luf-eu myawq ngaq-anr bi haw laf sher. Aqkar nar, ngar nawq-anr gar heu hmq maqpar bimr ma laer aernaeq-eu mae. Myawq jeqhmq-eu tsawrhaq teughaq bawleq-eu myawqganq ghawqmyani myawqjaq shuirjaq byov taq-euq mirnae, bawleq nae bi taedov dzae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Mirtsaqzaq deuq-aq, mirtsaq khoertav daef-eu zir lafkhoer yawshaef-eu zaqdeuq navmaqtser yasiq tsawrganr ymq nya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaqzaq deuq laer aer-eu-aq, naef Saqdaq-eu zaqdeuq mae. Yawshaef-eu zaqdeuq laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr jan-eu Miqyaer-euq zaqdeuq mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawshaef-eu zaq mae. Mirtsaq khoertav jawrluf khawf, mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar mr-eu bawqtov aqjox-aer yatov ta. Bawqtov tov-eu gharduq bawqtov tov taq-awq. Bawqtov tov-eu-aq, Aqyawf nan aqyawf, aqyawf jaw aqyawf, bala aqyawf siq aqyawf, aqyawf khof aqyawf, yawshuif shuif-aer lavshuif lavshuif-aer mr nar yawmuiq mae. Bawqtov tov ngae, gardanr maqtsoeq-aer aryamq smr gar dur-eu mae. Aerkhawf, bawqtov maqtov mirnae aryamq smr gar maqkeuv-aq, yawjeq majeq aer ngae, arbawr tur-eu gharduq deuhaq siqsiq-aer jawr-eu aryamq arcuiv smr mae. Aerkhawf, aryamq smr gar guv-awr deuhaq maqsiq ni yawdmq baf-awr nae arbawr tur-eu-aq, aryamq smr dzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, deuhaq yawdmq mirnae maqdeuv tav nya-aer tur-eu yawawq maqngeur-a. Teumirnae, maqsiq tav taq-euq deuhaq baf-awr tur-eu tsawrhaq kuqpyur yadov dzaeq mae. Ghaq yashar dzaeq mae. Yawbae nae noeqganr-awr laeqhmq taq-euq tsawrhaq yawshar of taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu aqjeq le laer yawduq lavbaw-awr yamr-eu jeq armyav khof ghae-awr, tiqkhof lafkhoer aqjeq arnavni mr-awr, bala tiqsiq aqjeq yamr jir-awr, jawrnan tiqjaw lafkhoer aqjeq yamr pyeuf-awr, tiqnan sar-ir tiqnan aqjeq yamr-eu nga laer byacaevni bawqtov tov taq-awr mr nar, noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq ya taef-a. Bawqtov tov taq-euq byacaevni ngaeq-aer ghae nar, mr-eu ngaeq-aer awqdzaeq lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu laer daef-eu le. Nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq aqjox-aer mr pyeuf-eu laer ghae te. Pyeufluf-eu sarkaq-anr tser mr-awq. Myavnuiv tiqnuiv nae haw-euq navmaqtser, nyiq nuiv luf nae haw nar, hawmawr maqdzaeq nya-eu lof-aer durni, nymq-mr jawqlawq jawrlawr-aer pyeufluf-eu sarkaq-anr tser mr-eu ghawqmya dzerdzaq-anr nae tser mr nya nar muiqdzaeq mae. Tiq tiqjeq-aq, mrcawq-eu hawkhaeq-anr nae haw. Nyiq jeq tiqjeq-aq, lafnyir paw jawr-eu deuq-euq hawkhaeq-anr nae haw. Smr jeq tiqjeq, nymq-mr pyeufluf gar nae haw. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqkar hawkhof laf ngae, aqjox-aer mawrlar-eu jeq nga laer haw. Mawf-eu jeq maeqhu maeqnan lavbaw tsaq-awq. Myaqmyaq ni-aq, yawawq jeq yawteq jeq-aer mr-eu taef-aer khof gha-eu mirnae, yawhuiq jeq mrpaq-aer ghae-eu jeq maqmr-aer byaer-awr bijav nya-eu mae. Mrpaq-aer ghae-eu jeq-euq sanqpaq maqgeuf nar, yaqkhav yageuf mae. Tsawrhaq arghaq tiq ghaq-euq nuikhanr khawr-eu yawmawf-anr navmaqtser bafmaq bafmur-euq yawmawf khawr-eu arpyar daqtaq-euq gar-anr yataq huiqdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq paq-aer ghae-eu jeq narhaq-awq. Tiq tiqjeq-aq, aqsurghaq-anr guiqlanq pyeuf-awr gardanr coeqni mr-eu te. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mr-eu gharduq maeqhu maeqnan nan-eu tsawrhaq jawr ma laq. Smr jeq tiqjeq, aqdui-anr nuinoeq nuidur maeqbawq bifnya-eu aqsurghaq nga. Oeq jeq tiqjeq, aqmyan yamr jir-eu nga. Pyur armyavni yazmq jir-eu nga. Ngaq jeq tiqjeq, gar mr-eu gar aqjox-aer aqsurghaq nae bitser mr-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqtsov nya-eu arpyar daq-awq. Nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq tsaqtsov nyani, nymq-mr ngar oeq jeq narhaq ma. Dawq heudeuq-anr ya aer khof nya mae. Tiq tiqjeq-aq, pyeufler nya-awr mrpyeuf nya mae laq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tser mr ngae darja ja nya-awr saf nya mae laq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqmyan mr ghaq-eu laer aryamq aernya ma laq. Oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq armyav ghaq hawr-eu pyur armyavni yazmq-eu nga. Marjawv ni jawrdov laf haw. Aqyawf jeq aqyawf-aer yawmuiq-aer bawqtov tov taq-awq. Geufmawf-eu jeq yamr-eu jeq, aryamq zmq-eu yazmq-eu jeq yamr-eu tsawrhaq maqpov dovlaf-eu gar nuinoeq taef-aer noeqnaeq-aq, lawvjav ni arnavni lawvma laer aer-eu khawf, maqbof dovlaf-eu gar-aq maqsiq lar. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawq-anr panmaeq-eu jeq yawawr laf-aer guiqdov nyani, maqbyov-ir paq-aer bofdov taq-awq laer, Haqbaqkuv yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq mae. Lavcoeq lar-eu aqjeq jeq jav nga laer hawdov-awq. Lavcoeq lar-eu ghawqmya jeq-anr aqdui yawmuiq-aer sharnoeq doe-awr bawqtov tov nar, garjawr jawr dzeur nya-eu mae. Lavcoeq lar-eu khoer, lafkhoer pawnae javlar nya-eu aqjeq nga. Lafnyir pawnae javlar nya-eu aqjeq nga. Heudeuq maqkeuvlar minav-aer nae laeqhmq taq-eu nar, aqdir keuvlar ngae, teunav nav-aer maqcawq gur ya. Teunav nav-aer maqyanqler ni gardzaq shawq nya-eu mae. Lavmuiq lavpar nya-eu bawqtov tov-awq. Bawqtov tov-eu-aq, maqya lavmuiq maqya lavpar-aer ardanq bae ngae nae tovtsaq jivtsaq taq-euq bawqtov laer maqjav. Teumirnae bawqtov ardzaeq-aer tovdzeur taq-euq khawf, aqyawf yawf hawhaw-aer lavpar-eu tsaq nar, lavpar nyani larghov pan taq-awq. Maqngeur nar, tiqghaq nav nuima huiq-eu mirnae, yawqha nae bawqtov yaqtov dovlaf-euq mirnae, maq lavpar mawf-eu khawf jawr-eu mae. Nawr jav-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-awq. Nawr jav-eu jeq-aq, tsawrhaq aryamq hawr-eu pyurshuir myawqganq mae. Jan-eu jeq yawdui baw-eu mirnae, dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awr ymq-awq. Dzoeqdzaq mrnya-eu maqmr nya-eu-aq, aryamq hawr-eu pyurshuir heu nyiq jeq-anr dzoeqdzaq mr-eu gar nae mawrlar-eu mae. Sheuqghae nya-eu tsawrhaq poeqdui dui-eu aryamq hawr-eu pyur-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awr ymq poeq nya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, tser mr-awr lavtsaq lavcanr paq-aer ghae-eu jeq-anr lavtsaq-awq. Bawqtov tov-awr nae mrdanq bae-eu naeq-aer, aqyawf gar aqyawf hawhaw-aer bawqtov yatov tsaq-eu geur mae. Arnavni muiq-eu bawqtov khawf, maqya lavpar maqya lavtsaq-eu laer maqjav-ar. Ya lavtsaq ya lavpar gar taqguv. Ardanq bae-eu gar haw-awr, nymq-mr mrdov laf-euq heu maeqhu paw mr davlef-eu gharduq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr maqngeur-eu guiqlanq deuq ngaqmar guihaw ngae maqgui ciqcoer. Yawmya yawhuiq nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqmaf khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav laf-euq nawq-euq tsawrmyanr tiq huiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqmar-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav laf-euq nawq-euq tsawrmyanr tiq huiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqmar-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Aqda Uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf. Nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqjeq-anr ngaq jan. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.